nehili shumiza medlela ibusuku shumiza medlela ngamaza kule ziliphathi into esingavasi ngepingora uyabona mndaseba moya wakho uthi sulala endaweni sulala yo mndasekaya sulala your air will never lead you astray. Your air apha kwarte khathi will never leave you astray. Ndibona ka kube qit kodira mndasekaya losusuka ku phakwela gqebegh. Story time was is. Yeah guys, and yes, I hate uba ngumahambe lala. One thing about me, I hate uba ngumahambe lala. Abayazi yomos guys, fine ekhaya kusezwide, ne? So fine xa ndifikele eBhayi ndifikele ezwide ekhaya. Uyabo? So nditextwa ishumi amapha engenahili ngoba ndifike eBhayi ba hayi man shuma isiba you landed upper in PE. Uyeba mna ndisuke eBhoqo. Mamela ke kule weekend kuza kwenzeka 1-2-1-2 ekhaya kukho family gathering sabo Bright sabo family gathering phi kokwabo eMotherwell eNewton. Uyebo? So she's inviting me to come along. Uyeba? Apparently ke shemi family yakhe yanthanda and kudala befuna ukundibona. They've been following me on TikTok for a long time. Uyabo, I mean ndisandofika eBhayi ndifumane invitation. Why would I decline the offer? Ndithi girl, count me there, I'm by your plans. Uyeva? Fika mgqibelo ndino imfama, fika umgqibelo sitso imfafta. Yeva? Fika utshomi sibambe avanza abangasekhaya bafana shop ro. Sihambe sibheke Motherwell eNewton. Uyebo, hayi fine yanisho xa sifika kuTyutsi kuDinyure. You nathi chomi thengena hili taking pictures kumandi, we taking videos, this is kumandi man etc. Uyebo? So I get there, I meet a cousin kagel. Uyeva? Mna no cousin ke shemisa saxhika kakhulu. Uyebo? Because apha ku drinkables mna no cousin siyavana kwi talks. Siyayithanda wine no girl. Uyeva? Ugel yena lo udana nomthanda beer. Andiyizeli ke mna ke beer no khatra mndasekaya kayiseli beer. Uyebo? Fine atu cousin chomi mandi khapha masambe sibheka phi apha elika siyothenga noba ikhiripe kanye 12 bag esavana. Uyebo? Siphinde futhi sibuya hayi fine senje njalo dundululu eshop dundululu back to the house. Uyebo? Kuvuka iqhinga apha mndasekaya ku cousin ku khatra lo ndivana naye shema. I don't want to like bana ugelwa ina problem. She never even had a problem with that. Uyebo? Athi kum cousin bathi ngicela undikhaphe manje khona nishoma mahlala phezansi 10 minutes away, 10 minutes walk. Uyebo? Naye kokwabo ikhonto yenzekayo pass I just want to go and stop by and then we come back. Manje mntasekaya kusibakele zotra. Yes, kuyabonakala abantu mntasekaya kuzawunetha mntasekaya isichoto sento. Ava but siyapi siya kulo chomi ka cousin. Uyeva ndim ku cousin nenye chomi ka cousin. Uyeva hayi fine sihambe sifike. Xa sifika shemanyeni shema akumandi nalapha kule house yeva nansi imoto khalisa umculo naba bafana abahleli ibodo nangama girls. You know kula gardeng man kuzi vibes on vibes. Uyafumaniseka alright cool you fine sharp man. Ndingathi mhlawumbe saqala sahlala nje 2 hours sisi walila uYehova. Hey, anetha sisimvula isichotho sento. Bava kuthi makungena endlini macunye umculo emontweni so plug napha endlini. Uyabo hayi fine singene inside the house hayi shame the party goes on. Uyeva mind you ndishiya ugel lo ndize naye phi eBhayi neba no cousin wakhe. Uyeva hayi fine kube le garden kube moilek. Man hlali 2 hours ndingathi mhlawumbe nto ange 2 hours after sisandongena endlini ke ngoku. Uyeva avuka sisuma maphange past 10 to 11. Wathi ndicela abazaziyo babazawulala bashiyeke omnye nomnye hatakosengi. Ndamjonga lo mfazi ndathi hatakosengi andingomnye mosina wabantu abazolala apha so ndizimisela uba mntasekaya uhatakosengi ndizawucela lift phaa kwaba bafana. Yes ndikrweca aba bafana ba ekusebani bantasekaya kusemajimbo solayita usethi jonga abantu bantasekaya khani ndibekeni mani apha elokishini. Hayo asokwazi thina shomi yamnesa xa siphuma apha singena straight inantsika i-freeway because wena xa siyokubeka which means awufuneka singene phi phakathi elokishini kokuwa avoiding ilokishi. Yabo qofana ba hey Dappet was a tapping team. Tibusu ke bache misawuthini ke nibuzu cousin. Shomi misawuthini ke because I want to go back kuyalalwa apha. Uyeva hayi man shomi give this rain some time izawuyeka ngokule mvula nqofana ba shut off. Konti bithini fine sharp. Hey sisiweza lo mama nengubo. Dundululu phezu kwecouch. Wathi ke nisa kwandla lapha phansi nibhekele isicouch nilale. Hey moya wama uqini. Uvalo lutsho kuqala kutheni kuzawulalwa. Ndirandaseka ngokusapho siyasela. Uyeva hayi fine ondlala ugelwa pha ugel ke shemi izani guys ayenze shemi bemfuma indawo ibe cute ibe very much denyora ibe sabo bedarha. Uyeva hayi fine sharp sisindingene hey andlelanga abehlu ubutongo azirhuqetha de zizilapha ecam kwam mana ndizirhweca ba imvula iyayeka ngoni ndizawuvuka futhi because ayibhatha mzekena bathi ibhatha ngo2 eksena don't care. Uyeva sisi kwathi kobethu 12 waphuma umother fake mntasekaya ihiya lakhe lamaqarha phethe mntasekaya sityena sencence nomtshayelo omncinci mntasekaya ngalo wotshayela phandle yafesta apha endlini moya mibi mayiphume
manje ndeli ngasefestireni ngokufefa mntasekhaya apha kanye kanye ezikoneni ezi ze-house uyeva yathi sithi yothi thaca kum ipingora ndandicela uba ngumoya omdaka mzali ndathi yima mntasekhaya ndicela kwehlangu sam ndazithatha ngokukhawuleza mntasekhaya kudibene nokunxama ndazithi we ndavusa injakazi uba hey izinjakazi ezithu ndibele kunqonqoza apha ndiqamele ngamalwimi niva bakuthiwa ubana imoya emdaka mayiphume yima mzali mntasekhaya ndizawuphinda ndibuyele ku ndathi sisi Chomini ngathi hey sizenzo fileyo awufanga ulela you are sleeping that I live about to mother imimoya emimbi mayiphume kwakhe ndicela uba ngumoya omdaka can I please be the evil spirit let us go hayi litro sawurojwa ndathi sasishiya ifone we'll come back tomorrow yazi ngokuba sisishiye bafikanga can we please go sisi ngathi ndizanilinda phandle banxiba sisiteki baphuma beyozo bayo hayi kodwa Chomi kustoti apha ndathi was just going 10 minutes away mntasekhaya ozile kuthi mntasekhaya samnika ubungutha konjibitheni mntasekhaya siqhubekeke nendlela sisi sawoka safika ndathi into babalisela kwavele kweyayintsini batshoshe busiyaphi wesike sisi basafika pha kulaa kuseona kalalwa akho sign bakuzawulalwa kwathi wabusiyaphi jojo kusemama apha sisi kusemama apha yo guys ba umoya wakho uthi sulala kwendaweni ongayaziyo don't sleep don't nizawuhambe nijizwa ngepingora kweziyeyisirhat mamelani ke mamelani nizawuhambe niyoklika kula link ilapha kule bio yam uyeva senzeni imali bethu nokusweatcoin please ndiyanicela Chini ndidlile kangaka